Karbi anglong news channel along berta than ponche bang nilimen sami merchilin han sepi tangte pini abirta angton ben archuponikta. APHLC Central Committee President Kathar IS retire pen Pherangke amai kepa. Phai kunia chiklo ni phai thom kep ningkan sori hinira inkoira phoarni APHLC amai phuje Kathar IS retire pen Pherangke amai kangni pon pen non malom Pherangke klembang sarnong irongpi Northeast News Focus Pherangke Aphan MLA Bida Singh Ingling legal notice kapile rock Aphuthak kopi lapen koson pensi lapuson legal notice kapile damloma APHLC Central Committee amai phu penajok lamthe peklar dakpen rat ahong jai along kethan po Pherangke klembang atum hello det kikim alongke Pherangke atumta isi anujok ehonglo lasi Pherangke atuma phansita freedom of the press ajakong piponangji atheke Pherangke le avedet Pulote anujok pi ehongke kipri mate kapirua sonlo lasi Pherangke atumke kenang sot Aphuthak alam an lapen ahok pet aberta an kipi mate kapeklang nang chia tumlo lasi MLA Bida Singh Ingling sai lang no choklem det pen rap theklong prong si karbi akhai angbong lapuson ke chok che pusi longri asar hema asar atum Pherangke amai phalo laso Pherangke amai kangni Aphuthak pachethang pidet pen Northeast News Focus Pherangke Aphan legal notice kipidet ke aron pling et pen le kipi kali pusi Kathar asang ho Pherangke amai along pen pachini pon tangte Pherangke klembang Aphan MLA Bida Singh Ingling legal notice kipipon Aphuthak alam APHLC Central Committee amai phuje Kathar IS retire pen kaning jepon alam the angton pen alam archu iksinang News report Karbi Anglong News Channel. Litum bertari piadom han neli churolo wana kisung angbong nang litum non huke freedom of the press ta ave hoilo seta nang litum wana kisung angbong kam claim bom lo ni ang cepating kai sin nang litum claim bom lo lapen nang litum mesen ben si rata tum pan rap dun bom lo si nang litum man churolo non het Karjulong nilong nang lelo sarno a rompi founder CEO editor of Northeast News Focus alangli lapen nang litumanda dot hai labang sorni November inkoi rai siarni pusipu non kedam tang November inkoi rai siarni alang litum news ka cover dun long rikrihini sar habia mei lapen hima long ria sar atu bokolia rokom hadaksi press conference ka pedu lasi nang litum press dum dun lo lapen ke alama bang ke non ke bang ji fli arni porokom non ke bang kalang lo fli arni non December fli arni MLA Bida Singh Ingling alangli besa ke claim apot MLA pisita besa ke claim ta claim jong ta kali lata pornography a film siga selam tu amethang se chepe klang anong alangli ga nong juno pu matha te der lo la si ke claim lo pot jo ek share pu si matha lo la Bida Singh Ingling ke la si alangli claim lo la si so news along nang litum cover dun lo amasila sar nong erong pida cover dun lo news along news ko cover dun seta alang lipan notice kapeli legal notice kapeli non November inquiry ne kaparni 10 crores apoisa 7 days ang bong ni troksiang bong alang li puti cap apoisa pinanji kuya la solam bang ko pepolo magipi la ke court order dave thang dave la ke defamation case ta nonan ta pipelang arko sita pen pi lo sita high court pen kangsai ga vela la posi inside se pusi 10 crores ke hang la ke isi
extortion ason je plan tu der lobon busi ni tum tamatha aku la part extortion ba la he ke la le ason he no piklo la ta seta press atum aphan alang litum amithang kam se claim lo freedom of the press do nang litum India ke itunge democratic country alang nang litunge lam an ke thanang ya lam an ke rat do ma ke thanang po la si alang litunge than lo la ta the press conference pensi kapeli la ke ante alang likan kinep dia kam ave dai ki tin dia kam ave sarnong e rong pi pan banang litum banda laga dai ki tin dia kam ave nang litum banda news pilo te laga bang press conference long si pilo ge po ku si pi pe dia na la nang litum makam la ge pi vek nang ji la si ne litum APHRC pen ke la bang so sarnong e rong pi pan 10 crores ke hang hasti ke PG po alam bang ke press conference along alam news ki pi pen po si hasti ki PG po bang la ni tum se kroi dun de la pen ni tum e condemn lo son ke APHRC tum la ke kroi kre la he no pi alam lo la ke athema democratic country ke la news ki pi reporter ba news atum journalist atum ke la ke isianu job ho je po democracy ke isianu job lo la ta po ange isianu job si ka phalang boji pu ke la ke det ke do tek te da po crack ko la ke la pu bom lo te la sineli tum la bange se kroi dun dik la lo ison ke la pen ke ni tum choning ri lo la ke bida singing leng ba ani ke hang se che pet klang dang det le pc bida singing leng ta ning ki thina la ma la ke ame hang se claim dang det le ngom be hala ke claim be kar lo so ta chi pu et lo ni tum si claim pu et lo la ke AI pu bom la ke artificial intelligence pen si claim pu kalilo bangala mirdalin teron pi bodi alang li puer lo ke ande lage alang li tum si claim pu lage alang li pen bida sing si claim pu puer lo ke ande lage la sini tu nga pu uthubom lo la bida sing leng phan ke lage MLA sit pen da pen jat asit government na long asit pen anta alang li phan ke terek nang ji le lo ke claim ke iri tum akar bi tum ha nong ki ju no si ju lo alang li la pot sa son ke ni tu nge che kroi dun dik Karbia tum anda si kroi dun de la ni li chini lo la la pen non heta Assam government ta poligamia act ta ko selam la allo ta selam lo ke pisu bang ni an long lek ai alang li ke pisu bang ni ke an son claim tang lo la pot la ke chok che pi alam lo Lakha ingkoi ra phoni lip constituency ke parlo wo phongteron arong arab do an Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong Hangaphan pherang ke amai phaponsi wo phongteron arong arwara tumpen kachoro kipipo Phaikuni ni phai thom kepning kansuri hinira ingkoi ra pho arni wo phongteron arong arat chingrum si Karbi Anglong Autonomous Council Kachari CEM Dr. Tuliram Rong Hang lapen team Karbi Anglong Kachari atuma phan kachoro kipipon athepi ladak wo phongteron arong arwada phan CEM Dr. Tuliram Rong Hang pen ningkeme pen langteng nangteng pisi nilitum hidi longle kedo atum aphan hidi sai pachutiki longlo la pena joksi ning arong parpik pen akiro pilo alangli kaya long arnamle ahirjume pipidun lo nang pusi hirjume hang pilo Sita wo phongteron arong arat pen puthot pherang ke amai ingni si Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong Hang Aphan kachuning ripon thu nangkok alam theke Karbi Anglong Autonomous Council pen langteng nangteng pilo Sita rong arat akupai kelang no pena joksi langthe langpleng ahut langke the parpik pena jok lang ponrailo la si puthot labang so alangteng nangketeng pithu voichia phansi berta kapache thang atuma phan chu phapon iklo pusi wo phongteron aronga ratpen chuning ripon thu tangte ang ton pen alam the wo phongteron arong arat pen alam thili archu iktha nilip chokiala pen nangkilo berta r1 teron report Karbi Anglong News Channel pini nimear ni mate ke sang pangthirani nilitum nan ma phan ke chupapon alam the ke la pohenlo athema ilitum kaching hon Karbi Anglong Autonomous Council CEM sar akahai Dr. Tuliram Rong Hang
alang lephan niletum kachuro alam the Kepiponji phonji phansi nal dum han phapon lo nasi niletum choro reun e Kepipon ma polutang te niletum ladak lakhain ko rapon nilip constituency ke parlo la pen niletum nong wan chuke hola wo phong terona rong la pen ladak niletum ke do ningkan troksike bra phobak rong kim det pen troksike bra pho artan bak dolo la pen la pusi reng bom lo la song bong niletum sai chutikia mo kasik sak thepi ga jo niletum kaching hon kang tu yang deng kang ni man ke the sar dr tuliram long hang alang li niletum aphan sai chutikia mo nang ke rabdun continue ningkan ke thom bang niletum aphan alang li khia da pen lang chu tengja phanang rabdun lo lasi botor bokan arni arve tame arna me herjume pen tanilitum longpon lo bondame la det pen le sai chutiki longji kali athe nilitum sai chutiki pen se kereng la pen apartame prai kaprek project ke son se son ave nilitum la langa khiti pen si penang an ningkan arjon la long ana sok pen si nilitum posi ke choja phan chubirti pon lo la sinilitum lang teng ningkan inquire pho prang irrigation scheme pen la dak dam teng pon lo seta me penang anani ki di aphi bangke la bangso dem angke demes pon delo la pen lang the lang pleng pen apot pon lab lo la pen penang anile tum duk dolo la pen sai chuti kilong leda dening kan bab jorman pawang bang la pen big ke pathe ke men prung ang anta la bangso sai chuti ki arit ahidia long la sonsin nang man lo seta me aphi nile tum ke choje phan duk do pik pen apot nile tum tame sai jok ji hako ke pan thumia son puthot katiki kirla thoi panil tum chema tha ponsi sai chuti ki pangcheng pon lo la posona por hot kisung pik la pen ki un epik a por hot alang li ninge me pen nile tum aphan ningkan ke thom lang ke teng aphan dehin nang ke rabdun ben se alang li nang rabdun lo la bangso dehin nang ke rabdun ben se nile tum ningkan ke thom continuous alang li ningkan wang me thanga khi nang se pakon se nile tum alang li nang ke rabdun atang adehin pen lang teng pon lo la hot pen jcb pen teng pon lo la pen ahot pen ke barikha chala jcb wangon e hota me methang manual pen tame hirim jin tak kadoi tame alang lina ke rabdun pen si nilitum ningkan ke thom sai chuti ki ponong lo la pen la bangso sai chuti ki si pining dame khiti ki claim e cheng jia por do grok hodalang lina rabdun si lang teng pon lo la pen la bangso lang pen si nilitum sai chuti ke hidi lang le lo la pen la bangso lang le pen si nilitum sai chuti ki long lo la pen arnam tame nilitum phan arni arbe botor bokan ke claim ke dame sek ok pranta me herjumi nang pidun si sai chuti kilong pe melo la pen pini ning arong abangke alang li nang ke rabdun pen nilitum pini bangke sok tame chorot churim long si pini bangke nilitum ke alang li phan ke alar ke thang tame pimo we bon tame nilitum nili ka chiki arnam alang li phan a herjumi pc alang li ke claim ke damalong a herjumi long pon po la pen alang angso se jakong tame the pon bong po sinilitum ning the pon lo la pen alang li phan hako ke chuning ri thu ke do thu kokela son hello la ke alang li nang rabdun lo la pen aning kan esek se bang ke lang chu teng pon si la pu lang ke long pon si klem pon lo bon dame la pen ke non se dame teng elos tame non aphi bang ke la bang so manuel ke teng chot alang teng bang ke lang pon thu delo la pen non bang ke nang le tum la sini nang le tum phan pini pherang ke abitung no mata chunri thu bang ke la bang so sport along tame nang le tum lang pon ik thaposi chunri pon lo la pen non bang ke alang teng ke teng antame non bang abe thu ik pin lo la sikewang jelang aning kan pothone le tum sai chuti ki jamo bangke nile tum alang lilong birta pele pe permanent alang teng kithir klong aning kan nile tum tame chuni ri dam joklot je pha la pen ongdong aning kan ki sai chuti ki long pe me je pha thir klong alang teng nang kim pi son te posi alang le phan chuni ri lo nile tum hen pen la se kaprek niletum kaning je ponji alam abelo nono por bangke alang le phanja semet niletum man kethe along serang hoi long kangni aka hai dr tuliram long hang sarphan ke churu pejir ponlo alang le phanjong si niletum apor cheton polotang te niletum sai chuti ke tum an niletum are deng kupitong long pone niletum tame ke doan la ke pangrum tang asok asang bom pen serang le tame niletum ka churu ke pejir poni phansi sik pon po na se alang le phanang so se anam herjume long thuje phan a herjume hang pedon si lebang so kacuro ja mek bangke lepan si ington pon kok lo churo lo
Lead songrong par ahin pen non het jong Assam Sorkar pen khai throk Aphan Scheduled Tribe Kota parlo pondet Aphuthak pherang kia thengno kewang. Phai kunia chiklo ni phai thom kep arning kang sam apor malam inut radasai ki claim asong japo lead songrong par ahin pen pherang kia thengno kewang nang kok alam the laki non het jong Assam Sorkar pen cabinet meeting kang nia hut CM Himanta Biswa Sharma ahin pen khai throk Aphan Scheduled Tribe Kota ki parlo pondet Aphuthak lead songrong par ahin pen ning kang sam se chepaklang pon. Lapen Scheduled Tribe Reservation ke Karbi anglong along ke ningkan kep ingkoy aprang pensi ke putang lo. Lapen kedamtang MSC election Pawan Kumar election kithur ahut pen Scheduled Tribe Karkan Lapen non-tribal Aphan Aron Repen longle ki pipen ajoy nesi Komane Bihari Bengali Aphan ST kipi asonsi mandet lo. Lapen Bangpli MLA Lapen CEM Dr. Tuliram Ronghang Kepiponji Laso Aphuthak Dodun Joylo Pusi lead songrong par ahin pen pherang kia thengno ning jepo. Di Phupen Nangkelo Berta Realson Hanse report Karbi Anglong News Channel. Non anutin na pipo sing samrima pipo se lam thi pak lang kedan maput ola tame ahok pet lang nang pulo tang te labangso scheduled tribe labangso pupo akota lo reservation lo ST pang la song denge Karbi Anglong ke ningkan cap in koi prangs nang potang lo. Pawan Kumar election ki thur ke chengar ni hello itum hala so status nang Kathar kan lo non tribal tum han longli ki pi hala so longli ki pi hello hok pet ke hala so ni pensi ilitum ke komane Bihari phan ST ki pi komane Bengali phan ST ki pi ke hala so ni pensi cheng de to athela ke 6 schedule area aron abe pudam atum dak chini lor tame ahok pet ke lahaya ki sung ke litum ke ningkan kep kre pho phangsi ke pho kaching tang pensi ke bangai selu Nor bangke ilitum Karbi Aphan bangke e ok nang ro clock EV boost set emikri boost set e pran ke dam e hem bhiti elong le ave elong le kangbo e hem kachi kimja nu jok kapar jabat hai pu hala song denglong bang non bangke tumke kache song ar di chipi rong sin ingkan isi hindi pen ke song bomlo komane dondoni da jok bomlo nani do bomlo so thing se non bangke kisung pen kapre kisung nang le bomlo lasi la solong bangke hokpet bangke hala pura che song nang potame non lapenam par ka denjar kisung la itum Karbi Anglong long minority kosong se below 40% non nang kisung boreng war sai penceng long ang ton war sai itum non dak nang kang bonang kabe lasi hala so bangta Karbi Anglong rat pini ni dan nai ardi bilo de pira pena pini ST ke granji pula so song thoka tum han athela ke assembly pen dak mane ke chok dei kali central ben ministry ben se sormu ang vek nai mati tame aning ki pung cepak lang lote hala so aning ki pung ara tum pini Karbi Anglong long non itum keng paka cibi thai we Karbi Anglong ana kisung arong ke do phere meser laso kisung han mini Karbi Anglong rat pining samri bipot lo pini mate komane kache song thur pak joni si bang ting che song nai ma budong mata itum da Karbi Anglong long akisung kupilo hala so bang itum Karbi dum che theklong ma che theklong le lasi da semet bangke akisung bang itu manutin da lam the bang che pachoy nang ba pini pherang ki dum da semet pen nili long nang ka homri pen nili lam the nang pachoy phan ki bang pot la pen nang ni da kiro part pik lo sitame laso long bang ki pugang tung bangke pini ili tuma representative bang phido Pini bang pia representative pini dojoy bangke alang litum MLA dorsing long ha ke hai penjenglok bida singleng ke hai penjenglok pini komane rupsing teron ke hai penjenglok pini Dr. Numol Mumina ke hai penjenglok alang litum pini ingsam clip dojoy abangke alang litum Karbi Anglong long Aphan ke Karbi Anglong pen ke thangta kana hokaka siksa kabi po ala hala si alang ligi puji puma laso potong dojun joy ma lapanan parta Karbi Anglong Autonomous Council asia ma ke hai tulira rong hang Karbi Anglong Autonomous Council asia make hai bangke pinike ahok pet ke la song khei thoka tumhan jong si ST status jong si ke gran lo pulotang pe athipi bangke la ke 6 schedule pas nang ke tek tang de pini 6 schedule pan jong nang ke tek lo pulotang de pini ake hai tuliram rong hang pini lam the siang hopen ang chonche ke alang lita pinike kar ya labang so song thoka tum ST status ki pike la bange kroilo hala dong puima lasi Karbi Anglong ara to tumbang da komat phansi ka che song hima ko song si ka che song hima hala so bangke tum klar dak nei pini komane mane tum pini press meet call po lam the cepak lang po ning pung cepak lang po halo suning ki pung cepak lang tum militum Karbi Anglong representative atum pini lam the si cepak lang de people cepak lang de tum arju hai ma mane phan Karbi Anglong ka cari tum itum cipu hai ma tam halo so bang si itum ang jasemet bet bangke kache songi pulodang te itum konat pensi kache songo ceng ma halo so bang te itum ang parsik kone apo si non lang pulodang de MLA tum na ke kroyang nak son lo ake hai tuliram long hang sia make hai ta alang lita ke kroi si pini ke dojoy nang nakson si pini ke mandet lo aposi jasemet pet bangke la bangke tu mentune be ke kroi nang ya lam ta kali kroi nang ne lapen halo so bangke jasemet pet bangke pini Karbi Anglong kang piarat tum do an dame pini ST ISU ben kwan si ke thema lap so lapenan par kapat hinai bangke pini itum bangke ehema bhiti avelo
Pinike ilitum Karbi Anglong lo political right socially economically ang tonta bang senang tijap nang lo halasi itum la ehem arlo ehem abiri ehem kacik kim di arpong along bang sinon ke itum ke arpong awit ang lo si halaso bang ta ilun cetin nang di halapenan parar digi pinai kala lasi hinini ta itum ardigi pinang po saise lo stame ilitum bang ke jasemet ped jesong dedet tini dedet to halaso bang ke kali detang di bu hala bang si nili bang ke Karbi Anglong rat pan pacini pon lo si la so bang itum puthatu kacesong isi kisung la pangrom pet pensi Karbi Anglong isi project nilitum kacesong Kepiponji tong sokot penan di sini yang bong tung kacesong litumang Kepiponji la si hala solong bangke ladak bangke non ke komara parti lo masong lo puta kaida cipu bom hala ke char jupor velo non ke nang inu jong si Karbi ne inu jong si Karbi pulo ne Karbi aphin pen pilo klem nang poke nang li inu jong si Karbi pulo nang li Karbi amen penang li kosong ring lo kar jap nang poke hala bang si japang tek pensi tu bi siang tong bang cepat dupon rap nang hala bang jasemet pet ke Alhamdulillah, saya sokat yang fan ST, tas Kepuji tu, ganti tu Aphuthak kot diskusi along ke, set tu hal dak ke song lobang kami Karbi Anglong ke, untuk kami insamri song tu teknong labang, tu Aphuthak nang hin dan kecil lagi. Karbi Anglong lo ingsamri bangke ingsamri re lo hokpet bangke song trokotuman bangke la ke trokotuman bangke dia ka la ke trokotuman bangke ST labang schedule tribe I status ke grana bangke hala solong bangke Karbi Anglong pen bangke cekro nyundil hala bangke teklor lo Same Karbi Anglong ma hala penan para kisung ke ong tu ong mat konarang denglong sikar jap tuma muni tum bangke hala dak bangsi isi dak ke kenang sot hala so bangsi muni tum teme hala so bang dai tum ke claim ke da mane chingbai pon lasi jasemet pet bangke itum mangai klar da kalam lo kai ke da ningje bom lo paklang bom lo jong si ke trokat tum han jong si nangli tum jong si ST status bang jong si granji pulotang te bala so teng pensi bangke mang teng si pajir dedi pulotang di klar dak lam lo Karbi Aphan hemprek lang pinut Karbi Aphan hemprek nang pinoy nitum kerengji itum kacar caki pima itum celang po celana pa itum pima klem po Karbi boro di masapan kumapan nang tumang ton separate state nang tum pianoy ba autonomous state ame pinoy nang tum lalo pole nang tum komat fansi ki pima nang tum komat fansi ki kar caki mama se ki rai manang tum lam tum nang tak nang pudun thai bel tame jong si nang tum jong se hok hak jong se song throk tum jong ke throk tum jong se langji PG akemang paplengi polota Karbi tum kemang ke arji dingklu ben Karbi di masa borot ma kemang separate state mande autonomous state dan apini hala antol itum Karbi tuma kemang bang jasemet pet bage la si hala solong bangke ilutum la longlei phelang ben jat pen chenglok si hala pen kapdu we pangrom pet bang si tum chesong ra pet po hala pen si orpon ra pet po la si hala so bangke Karbi Anglong rat tame cherok tok bang si do po hala bang ning theklo APHLC Central Committee Amai Phuje I Kathar IS retire pen Khai Throk Atumaphan ST Kepuji Aphuthak alam pherang ke amai kangni Non malom Assam angkang pi Khai Throk Atumaphan ST Kepuji pu kapang dakpen Assam angkang pi hur chudutsi air set prung set kachesong kedeng social media along penta chini Lasi labang so Aphuthak phai kunini phai thom keparni APHLC Central Committee Amai Phuje I Kathar IS retire pen kaning jepon ki EC pen ke mesen lapen EC pen ke Aphuthakji EC pen ke mesen ji pu ke jongdam ke Karbi Anglong Aphan thangnat Aphuthakji ason ave ilitum Aphan nang Kapephukdakji ason ave pin pensi Assam Sorkar pen SD alanglitum Aphan pipon Pulote Kipudunji thangnat alamave seta ilitum a anwan along pen nang chuthi dun dedet nangji amina mina chepador phlukthek amina along rilong pa jutang jubat alama ki chokpet Pulote alanglitum Aphan ilitum pen kaprek plain tribe pu Lote chok lason Pulote Kipudunji ason avilo lapen isi Aphuthakji alama bangke ilitung kota pensi ST isiri Kepipon Pulote ilitum Aphan akalukson thetanji athe nonamata ilitum theklong prong alamlo ST Kepi alam ave pin pen anke ladak election ta nang pathudun lom lapen alanglitum Aphan ta kota pipondet ilitum along pensi lapuson Pulote lake chedondunji alamamatsi avilo ladak hello kachini nangji alam pusi Kathar asang hopen ningjepo Tangte alangli kangmathapen lamthe kaning jepon alamle archupon lonam News report Karbi Anglong News Channel Pala tungge hill tribe ka leader jige playing tribe CPNG lema ako non ke claim ta minister for hills area lage claim ka leader le tribal area playing tribes ministers in non ke claim kante
Ranos Pegus like plain tribes is hill tribes kali. La si alang lige hill tribe alam ke nang ningye dun nong le de ke alang lige plain tribes alam si ningye ji. Tapi non da plain tribes alam si ni pepar long da plain tribes begitu. La si ni tum hill tribes kan ngan dapat digdar de ke la bang. Acha sa time te la non letum ST kota kelong bom pen non la khai tro tum han ST pidet pulote declare that pulote la letum ST akota pen kan hok avejing ST akota pen kana hok pulote hok lo doji aku do bom lu do bom lu doji kali do bom lu already la tuge athema lang hinda kai tai tum kar bia tunga MSC je plang ne boru di ada ke lagai ka ke dulu ke ne la ta Deupani ta bang adivasi tum si do tip lo lang li tum si MSC bom lo ta hada pen do bom lo already non halagai non la hill tribe je plang but tribe je plang tu si ta hada pengala alang li tum lepo la pen aku do de pin a tribe nang je plang dun de pin ta tribe aku ata nang endun det ta bongali tum ngende bihari tum bongali tum di hauraghat ke bang bongali tum si hill tribe ka dipin dan banget hill tribe asit anghoi si nang tidun dat lagi apen keronita kopli homostita halada kopli constituency halada ta bihari itum hill tribes atum anghoi si nang tidun dat lagi hill tribes nang je plang dun de pin ben banget ke claim tu napuyo la si alama banget itum kechipi chan nang la hello alama banget la thuge kepechan nahi la pen bang tu manang pilut dunong leden ni la sini tu hala 6 schedule paragraph 2 subparagraph 7 al rule silang bek nahi pu bom lo kan te Allah so rule silang lo te la so rule long si tok det nang ji kan te la so lamang ko mat si vote dai pidun poma ko mat si election ki thur long yima ki thur long lema hadak si tok det ji kan te hala ki tok ye phan si la rule silang nahi pu lo kan te ngai lo ni to APHLC pen di pu bang ke je thana link ta ili jong hele jat ning je seta hak ki jut ke lo long sinang le rock ti akam bang ke lo pi lo ke pu la bang se alam nang le ji la hele ang hala lo ten si ili jat ta klem nang ji hiliu ni ang ke non ke bang hili det lo bongali bihari tu ke hiliat lo bang boro tum ta hiliat lo he mute boro tu bang non bang ke hala tumta 6 schedule dolo kojo amasi alang litum phata ili pu ono dak la hadi ili chekroi dun det nang kok lo chekroi dun nang jik la pula boro to manta la pen hala adivasi tumta pa thak lo la pen taya hom tum nang chirui lo pula ta mi sen alam lo pen abdi ke suka pa di wok ke di hala tum karti doji jat doji hala tum ateng le cheklem lo te chok lo la ta Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurwang thu